Viento, Los que bajen a hacer las entradas ahí, bajen con su bolso, por favor. El colectivo no espera. Ay, qué malo. Que bajen con su bolso de colectivo. Muy bien. Mira, mira. ¿Y sí? ¿Cuál es? Los que bajan a hacer la entrada al país, bajen con su acompañante en su bolso. El colectivo no espera. Ay, Los tengo boletos son las 7 con. Claro, te bajás y después te subís con el otro colectivo. Y te dejan. Ah. Yo no soy el dinosaurio.